Kenalin, ini Abu Gendut, kucing abu-abu spesialis kelakuan konyol. Siap? Mulai kejahilan. Misi pertama, mencuri kaos kaki. Lari zigzag, biar manusia olahraga gratis. Waktu kerja, tidak hari ini. Abu mengetik, asem. Lalu kirim, bos bingung, kita senang. Gelas di meja, target empuk, sentuh dikit. Bir. Misi sukses, bonus cipratan. Abu jadi arkeolog tanaman. Gali pot, temukan harta karun. Tanah kemana-mana. Akhirnya, jurus damai, ngek-nek, neding roti, mata bulat memohon. Ampun, ya, selalu